Genesis bung 20. Abraham leh Abimelek. Huai akipan Negeb gam lam zuanin Abraham a kisuan a, Kades leh Shur kho kikal ah a teng a, Gerar ah hun bangtan hiam a om ta dih hi. Abraham in a zi Sara, "Ka sanggamnu ahi," a chi hi. Gerar kumpipa Abimelek in mi a sawl a, Sara a va pisak hi. Himahleh zanin a manglamin Abimelek kiangah Pathian a hong kilak a, a kiangah, "Ngaiin, na numeipi ziakin misi leltak na hita, amah lah mi zi ahi ngala," a chi hi. Abimelek in a naih nai ta dih kei hi. "Toupa, nam diktat na that hial dia hia? Amah mahin ka kiangah, 'Ka sanggamnu ahi,' chiin, amah ngeiin leng, 'Ka sanggampa ahi,' a chih behlap ngala. Lungtang hoihtak pu leh khut siangthou tak nei kawm a hiai bang ka hi ahi," a chi hi. Pathian in a mangin, "Ahi, hiai lungtang hoihtak pu kawm a na hih ahi chih ka thei, ken leng ka tung a na khelh ding ka hon kham ahi. Huaiziakin amah na khoih ka phal lou ahi. Tuin huai mi zi pe kik in, amah lah zawlnei ahi ngala, a hon thumsak dinga na dam ding, na piak kik kei leh na si ngeingei ding chih theiin nang leh na neih tengteng toh," a chi hi. Abimelek beltakin a thou a, a sikha tengteng a sam a, a zak ding un huai thu tengteng a hilh a, miten a lau mahmah uhi. Abimelek in Abraham a sam a, a kiangah, "Ka tung ua na thilhih bangchidan ahia oi? Bang lam ah ahia na tung a ka khelh a, kei leh ka lalgam tunga thil gilou thupi tak na hon tut? Thilhih tuak lou tak ka tungah na hih ta," a chi hi. Abimelek mahin Abraham kiangah, "Bang na mu a, hichibang a thil hih na maizen a?" a chi nawn hi. Abraham in, "Hiai khua a Pathian launa himhim omlou a, ka zi ziakin a hon that mai ding uh chih ka ngaihtuah ziak a hiai bang a na gamtang mah ka hi. Huailouin ka sanggamnu leng ahi him a, ka pa tanu ahi a, ka nu tanu bel ahi kei. Himahleh amah ka zi a hong hita hi. Huan hichi a hong hi a, Pathian in ka pa inn a kipan a hon vakvaihsak laiin a kiangah, 'Hiai na hehpihna ka tunga na lahsak ding ahi. Ka tunna peuh uah ka sanggampa ahi hon chi zel in ka chi him ahi,'" a chi hi. Abimelek in belamte, bawngtalte, sikha pate, sikha nute piin Abraham kiangah a pia a, a zi Sara leng a pe kik ta hi. Abimelek in, "Enin, na ma ah ka gam zapi a om a, utna peuh ah tengin," a chi hi. Sara kiangah, "Enin, na sanggampa dangka 1000 ka pe ta hi. Ngaiin, na kianga om tengteng leh nangmah adingin amah na mitkhuhna ahi ding. Hiai bangin amah tai hilhin a om hi." Pathian kiangah Abraham a thum a, Pathian in Abimelek leh a zi leh a sikhanute a damsak nawn a, huchiin tate a nei ta uhi. Abraham zi Sara ziakin Toupan Abimelek inkuante tengteng a chingsak vek ngala.